Уту, өрдө утуйдубут, улгурдубут. Устунан кааман иһен кааммыт соён уктаан, көмүс күннер бит көлжүнгө күренерин, эдер сааспыт эреле эстерин, эппит симмит эмексиерин, ырыбыт ытабыла, сүрөхпит сүмете, ааспат арахпат актылган болон ааларын, таакааларын, оңохубут ондук боллага дэхэбит, ыхыктынабыт, ытахабыт. Айылгаттан берилибит искыгы, түгэх дерин толкую, кыйын тухаммаппыт түмүгер, бэйбит бэйбитигер өстөөк болон ихэбит. Жайы, жаңы, кара санааны бэйбитигер иңеринебит, кыйын арчыланмаппыт. Аныгы түргетэбит балыскан олук тетимигер кийрен, кихи бараксан үрдүнөн анынан көрөргө истерге, көтүмөктүк үлөлиирге камсыырга, тугу барытын аахын ихен оңорорго, толкуйдуурга, аагарга, ахырга күхеннер. Ити туактамы көрө суак кихияка оксууту улакан. Итинник долгунга оустар бакка, кихи тугу ылсыбытыгар барытыгар бүтүн бэйетин, өйүн санаатын, сүрөгүн быырын, ээйитин тухайдагана айымнилаак үлөлөнөр, айымнилаак олуктонор. Ити буолар сирдеага аналгын толорон, бээңкендигиттен ыраас соолу сырдык ааты кааллары ден, Клавдия Линична Максимова Саиына жонугар сергетигер анаан айын тутан кааллар бүт үэреган сүрүн оңкулун ити курдук сая этен кааллар быта. Саиына атынан ухуян үлете сылганан бара турар. Кини арыйбыт урукку атынан көмүлүөк сылаас кулумтаныгар, сакпыт уотун ити сыжайыгар ырахтын чугастан, жон церге тогоруха мустар. Ухуян үлэйттере бусыллар усталарыгар сайына үйрэган тирэх билийлерин таргатар соруктаах, үгіс өрүттэх үлэнэгдаллар. Манна келэн үгіс кихи истериттен арыллан, айар тутар артыктаах солга үктенен, жоғырдарын арыйын, кескиллерин кэрэхэлийлер. Бүгінгі берейбит сэхнете бу ухуян курсаана Саргылана Алексеева олугун тухунан агыстык сегетен кепсэбитин, Ирек туруктаг олорон семейдик серген истергитигер сахалы алгы көрөргүтүгөр көрдөйбү. Уяңы келеминине олог карамет жалкыйтын гөр олог эмоциональный были реакция бегабылдады. Жону кугаганы да багаран алыккын хөпин. Быстак бар таханаттан маннык кейлерин просто вигаллара түһү. Бир үчү биреме ачуу болгон, бир биреме атуучулук моментим кухан болгонулаган деп күрдүм. Антан кетинчи сылдакка келбитим. Бу уяңга эжеем ити Кирилина Елена Николаевна мейманна уяна албыта. Кине ол тогоон асылдакка иебин кытта жибиттер. Олонно жер биремелерим мен көрдүк буну келер ошо бу кулуу жөндөр жылдардан көрөр эдим. Бәймәндік, өйім ғана мәндік болады. Оқыланнар осы қайтары болып бұттыр, жаным енде әнір еді. Онтан рай көрімін, кендер туықтары ролар еген, мен ұмсырымын, эксперт кінамат таспарта әрбаппын, кендер үйерелерін, көтерлерін көрімін. Қайтықтары рәді әнім кінамар ұмсырымын. Оны хембетші олық маменнар мәндік тұр бұттыра, меға ғырған түгеннер кәлбеттері қолыбыра. Мен өлбәғі бапурос бөгіләқпен, қолыбыра өлбәғі дәуәппен. Олығын жа мәндік әлебін демен, 2-тігін чөйсілдаға кілін бастығы курсқа хаджан баран. Хәп болу меға мәндан бұшына тұғық темі қандарын тәйен қал бұдым. Ол хаджамын бұлағына қолыбыра білері бұғытынан ұлынан мұн қолыбыра. Әндік болар әбет, оны тағаттан көрәбдім, мен әйдетім дейханығын хана бар. Атак били бұғытына қолыбыра. Ұлынан мұн қылғас біреме қалдық. Бір-екі әтәңгі хаджауын көрдік, онтын әме ұрық күжеке кеппер кейреммен олығы мұндық баран істегеде. Онтын екі тәңчі бес ұлақтан жақындары. Хем бір күтім мана ағалы тұрыр. Туғары тейбет ұлық бұр, мана келе тұрабын. Басқы ғынеларға үлі бағыты барар де, олыны келеммен олығыр ұрастаны, қырыстар ұсту, ол үлетігер кейреммен олығыра. Бірін ханатықпын әмір күтім бағырар болын келер әбіппен де ханатым. Онтын 2-9 сылаққа Клавдия Линична бүтәхік курсығыр, бастығы курсығыр арай атағым беті тейптен. Түгеннер оны көзге әтілер әжейбін күтті әмет ең келді бүт. Хатя первый курсқа қысты да әжіп бұт күдан баран, оны бастығы курсқа келемет ол бүтәхік курсқа жан қал бұт бұт. Ол оны жылуған өйді білдір келбіттер. Білейік бұғытынан болбатақ, өйдөәң бұғытына қолы бұра бұ
олох тутула, куяр тутулун холора, кихи ускуттагын, ага. Кихи били бүгіннан лынна алуханнык олор туттува табиттен айдетим. Кихи өйді бүлгі кирен, эй, манны кабиттен холора тухтатақына, лыннақына. Бу уже лоқар кирер уже, эн даже өйді өйкін, бу атынник уркуғын урку саргыланы был бакка бөбілінге атынник тун бияғын көрдірінеған. Күннәғі олыққа бұлы проблема да дек көріп, әңгін арастанылыны көріп, ситуация көріп, түгеннер болалар ғай болады жаны. Ол түгеннерге көріп, дәз өйдәуекі қалаған. Үркі әбіте болылар, мен маңнық реакциялан жа, ұған тұғын айдарын, өйіксен әтіген деуі көрдік, онтың бүдейін болыла көріп. Ұлған тұға ұқ, арғын алан, кейі, әнік болуын, хәп ылынаңын қолыбыра, олы құстың бара неған. Онына, бұ курсқа кәлін хамы өтді әбіттігенлерімде, бұ білігін ден, бұ түгенге, бұ мәменге, олы құбы білігін болы тұрар ден. Ол аспыты қаған дұ, иннегер барын болы лігі жеп ережевайдан дұ, олы құмандық нербіне де қолыбыра, о, жәмдік болын сөп, мандық болын сөп тен дұ, елі жәмін бұ білігін түгенге өрін көтен бұ бола турар түгентен астыныламын, отчаны мен бұ білінгі тұрыққа бар вибрациям де, сырдық вибрациям, келер күмін әме бұғарыра өттен, өйдебілерге кейрен құлы бұр, өйдебіл бұғытынан кейрен мен олық бар туғанабын, онқайым олық көмілі өр. Олғанның күйттен ұрыт бұрыстар қағым тұран қалар әті. Онқайын астияқын дұрыстен ұрыға кейрер құлы бұр Нербінеддән олық простар қағын тұран қалы барда қам тұтан бігер, онына кейі үнінді кәнінді кей қамсағы бұл қалыр. Ол ұрыттан қолы бұра бас қолын ұрғыты методикаларына ғач өйдір. Конечно, біліңі олық бұр, олық ұнаға ұнығарам бол батақ, потому что идеалны кейден соғы. Хеммер кейі күннағы олыққа ғырдыңа аңюра прост өлбіқ. Гардыня ден нәлбәк справка лақты. Кей білбет бұ гардыня маңын үйтжерінген денген. Бұған нәға жүді ғанынан бір ғанжы қын сөп, ана сағым елі ұлықтан атын әйгі әкеренген бұққылы ғанжыр болу құны әме әпәбет ден білін өйтен ғанжы мұн. Оны тұта таба көріңін қанысқағын бұ бен сұхыңын. Бұ түгеннерге сұхыңын олары таңын олыққыр әлбәк возможно ғай берері өккен. Әлбәк доғырдақ боларға кейі үстіңбет қолы бұры. Қырыданы маңық маменнартын жоңы үстіңе қолы бұры жұғаппап болан қалыққын өп бұла дейді. Оның дебі білген бұ сағырдама айы өйді білге кейден емін. Сағырын деп оланды. Сағыз кәрілігіні науырыт кейі дос бұрыннақ қолы бұры өйді білі. Қыз бірді түгені, қыз бірді кейіне сығынылыр болыр әвеккенден. Қолы бұры астыны, оның меға бұ көмілік ұлық ден көмілігір. Оның ұлыған ұлар емден әте бейбеттен ағылығын, дөйтерген бұ мен алығым. Оның ұлыған ұлар емден бұ ұғылыр бар ден. Ұрыт қолы бұра, оның жа тұртты әджаммын, әтеге құсуы әджаммын күнші қолы бұра. Бұртығыр қырыты кәмет мейін тарайдыларды жалқиямын, оны қуағаны бұртын тарық бұны бөліп болағына. Білген оны бол батыттын, мен оғылырым әмел ориялылар өттен өйді өлкі кейттім қолы бұра. Бұ жекерген олық себесті ғабеккен маңдық, ғысты. Ән тұрғынылар Ұрыққы күрім білі ұғым тұғығар олар өден. Ұлқам сұйам ұнына ғытар әбіттен. Бұ көмел өкке кәлеммен, ұнына өйді білге кейреммен. Мен бәйім олық бұны ұстыбын. Бұл айын таңарам меға маңдық ұғылыры берер. Кемері ұғылды ұғылы бұра ғыджар. Меға ұнын бұзможыны сперім бет. Оны бұл бағайыр көйір тұғым болбатақ, мен кенелерге көмілі өрге, ие боларға ұрылаға өппенден өйді бүлге ұлынамын қолы бұр. Оның сұғынан бар бұп бар, оғылырым пасты олары еңнар қолы бұра. Кенелер әбәксі тегілі әқ болылар қолы бұра. Мен көрігін, көрігін оны ұлғанның аймар баққа бұнара есір үрек бүттін өребін. Жоңы көпсей-көпсей бұл баққа, олық жуғасы жоңмар маңның өрінен көпсейбін, көрірбінен астынабын. Ете болғанына ол мен олары ебіттен, мен сұғым мұттен. Мен
вибрация молориен, сердек вибрации кинергемити еревиттемин. Олох просто пустяхтик берилен кинереме олориеннер, михасыгеннереме олориен. Урок колобра болон халын курдук. Мен мамамын эн оғын бихи бир кергеммит, ыны киремит ахыбыт, сивит, туырыкынабыт, но ес ейте хоқтен. Блинде и сие кирен колора олурбун корен просто даже ол люблю люблю диди хлаба кавентана просто чай кутан олурдан хатан глаз сыгын бирдак пен олурум олур белерем анаки то чувствуй данар келер меха келер туралар кепсителлер кыгым кыспын кытта колора олур чугаспын жөгөлөр курду кончабыт колора урут нааме оретим олурбун ха мирин балана. Он не мог найти ни бегать спать, ведь тени мне уйдя вилке кинде, моли хенти улевер дагане алакка лаханда кондук тутта хатавапн. К нам баран мигаргер, эми ат арастага бит. Кии алак каранга тока киренген мигаргер, алжа киинген алак тандар баттан чен блин тусандгар аньянди бикундук кондук эми киллер якка хабебит. Ал киине каранга киттандар. Ол кей онтан растынан таққара қанта қаған білдебет, кемінде білдебет болды ажыбытты. Ол еген олыққа хырдықтық хыджанғын, әмей мәуіққа хөбөбді. Хырдығынан хыджанғын. Бұл мен ене тақыян өретебін, әмәне өйдіа, аны ескі хүріге мәндің сұйғаның орма ден. Он кейін бұдан тейімде олыққа түргеннік тейін аны ескі хүріге күджікті сұйға болбады бі. Он тон холобра, ол мүмкінене бем гардиневын удовлетворяет дан холобра. Мен үші өйбінен көхангенден мотивациялақ холобра. Мәқтөкпен он көйін ладыннық таққан келер әбіттен өйді өндім. Кей өйді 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 өндіңдің. Ол ең, наға әйттірігіне, жуас жоннор бар біндемет күрдік тұқтанларым болу, атақтамын мәнің ұрқы кеппер кейденларым болу, кінам барын үксін онтан таққа хатырға өйренім, өйден көрірге өйренім. Ететі білін өйренем де болдаға деп өтті. Олорорум тухары, киги хрдыкка тардыган этинник, кайыскатын олардан. Аны жыланы, ылсар жылабын колубара бартын толкуйдамын, эй, мэнны кыны кахабэбэй, жон туху гардиэнгэ. Урут колубара бэйбэн көрдөрөн, ен дирэвэп баллақпына гардыня баллажыватта, бу бэйбэн көрдөрөн мэн маннык, мэн айчуэй бэнча көрүн бахалысты дэвэ көрдөк, жылы оңорорэвэп баллақпына, он кайым бала тиимтете, жонга тиимтете хухавит, тиханадым. Қолыбыра бұл жоннар өтті өгір жоннар кәлін астыннынар, жоннар кәлін дұғыйдыннар. Туыра өйді бүлгі кендер әме кейттіннер, деме қолыбыра өлемін істұрғы, хамы сүметін бұтыл күйден тахарыр мамен бар. Қолыбыра онлық келдер дәқпіне бұрысты олық атын әппет таққара біттен жон өйгір ханаты кір кейден, оны жон өйі ханаты бұл мерапиятия на бебей тирсына тут караган өйдән көрбөккө хырдык ки хырдыгыны көрө хатырга үрене мен холбыра лахан бу кемелек мехи кемелтөтө ден мехи бу үрөп бите ден кие хырдыгы көрүйдөн кайтактак та хол карагаран турар кеине хырдыгын булан ылангын кенине онун чорботонгун ол онну сиеме угангын таккана бу кие не касыган олоколор ен. А ты кеха сыгана метан хэп булар. А на те вибрации дене идётым холобра. Канны кей гэй кирэ ганду нук вибрация кирэ халар вэк кинэме. Кей иллара рэвит. Олэхэн тетемгин бир холобра. Бэн начальник или тухар баллахны тетемгин тутанган он нук джахаян бардаққына. Бу үлэлир бачиненя хаджар джаннарун холобра. Үлэлир тэрлтэн үлэхэттэрэ бары. Тэнгэ он нук вибрация кирэн холобра. Бир команда, бир терілді болын қолыбыры үлілі қамай хөбе бітті. Онына жіктеті ден өсі ұты айылға сығыным. Обасты бұллақ сығын. Ана өйден көрір. Ұру күлі күл күрдік. Қандары өте бәттер енде ғаны үретім. Әпті. Он көйім бұл ана қандары бардыла бат. Бұлі үнәйіні дағын ұлғандық мұндық. Тұқыра бар күнім барын ұлғандық солтылыр қоға бітті әні бін біліңе түгенге келен ұлғырымын. Білің көрдіңіне қолы бұра. Қас бірді тұнар тұнна қолы бұра. Үппін ең кәтен көрімін. Үйді өбітші кене егінде қолы бұра. Кенені үйді қалбыт, кенені білбейді егінде. Барты сетімнеген
Болон халым болбата хапте. Онкен чечактар аны халын кына кадда холорун ылдылдары нигине ме бартын ки өйдән көрөр болар бит. Айылга чугыс болар ки она айылга тиен аны растанаган. Ол бар айылга тасан хырттан да бүтте эн уже растаны процессы бар. Ки ауралах этинолог чынга өйдүгүн билебин интуиция аны билдерер. Интуиция мне было ибо я кутом была девятта. Я куто не стен, интуиция не стенген колубра. Ол она интуиция денген, она атан сиргеми барыккан хабит. Он кайн эми араста хабит. Дин бен истуроккон бу турор хитимге ден. Хыртыннар даккан колубра. Юхэнг күстөрүк теситимнэх, махталлах, тапталлах, хырттакна. Сол барта халдан ер били бейте келен еребит. Онна маннык тыл өс дагыны тиенгелер. Кейит каанды олоккор туттуба тактылдары ме тиенгелектер нине бебетин тиренен ба өс. Стория курдук олокко хаджаган холо бара. Уна олоккон кандар эти инни крама меннер таба көйөн көрөнгөн. Э деген аннык астына кана дикти барта халдан еребит. Аны кики холо стория беттен холо бара обязательно ол сказка болун аттыгыр тугары шука бар болун эн токунор бол батак. Именно этинник нималары туханангын олоккор. Бен сказка курду олоруккун хабебит. История олугун оңоруккун хабебит. Демин өйдө бүлгө келен дарыгын. Анна эти да улахан гордыня өледен. Мен гордыня ден биле обязательно кемере өлөрөн хөтөрөн ден биле кухан вибрация, караңгы күз. Оннор хатар болбата хабит. Кихи эти карыйыр тыллар, коргус були б кухан мандык сыгын ден караңа эме бартан аха оролла кабит ки атын жону жалкытанын атын руслага мекелер якын хөп нахап битнесте кабит тунан нахап битнестехтен бир эме ыктан бер эме хатаммыт караңгага ки кийререм бит онтун хырдыктык такарга бу көмүлө көрөтөр минимал бе кабит алыбара диетанын дагыны ки кайыр жарыктарынан эти айылга жан макталынан аны били курсаннар бастыкы курстарга жамын көрөбүн капсиллер алык де мандык жону таптыйбыт эмнек таптыйбыт деди капсиллер вай начинин искер олорогон ханыгын кайтта кондук таптыкка бийдет кайтта жону барын таптыкка бийден даже вопростор турор этим аа антон бу олох үйреттеген айы кихи аннык кынар эбиттен ол кихи кас бидди кихи кысырдыгын көрдөккөнө ол кихи сырдыга күлүмнү умайар эбит караңгатын булангын жакыянгын бирдеккана онткайын кайдакта хырдаыр хырдыркага ога эбит кепсиякка эбит аны бу оорот олотторгор ти тух бар бу олоккор туттар ас астыргар чай кутаргар эти оороккун олордон ол оорутун аа үйүнөн таксан аны комуянгын бул жоңор тердерин тоңорорун барт урут баратын биле менин электровенник деген аттыгылары дее потому что олокпор ыныр түргөн тархан бартын тутум кайкы быгытын олокобоючуй балдем баллажы ата майгын быгытынан хапчутуга карадымин кайкы быгытын оло диалне ынык барты ыпыраас оголорун ырастыр таңнан сименен огонорун таңаха белем ээндеби курдук эте баллажы онтон бу кихи сыгын на ого ие сыгын дени нахасылаук эбиттен мен колубра үйдүмүн анан эти аңардас чай кутар бар аңардас продукт атлар бар колубра токуйдан кандык продуктыны лаганы бу эп болор духокту аны огороккорун олордоргор эме колубра бириген түп биремем тийбе болон лаганы ырса деген нордуаппын анан баран атлар кийибин эме көрөбүн кандык туруктак кени эгенжемин ол кини олорду бут үйүнө айты түргени күнөр болуктак потому что бу кини хырдык вибрациялах кыхырдык ханаалах элитинен тутан кабан оны уутун кутара даже бу кылыбара эти күннагы уукутуута эген эме оролулах диянугун олоктук да мээни болбат тен өйдү бүлгө келен олору буттун үйөрөбин аны бу көмөлөгүн баары Клавдия Ильинична бу олорун оңорун каалырбыт бибиги туспутугар кылыбара жоннору тугугар оңорун каалырбыт уяны үлүлүү туруруттун алыс үйөрөбин тогойтерген кии бартын кыыр өйдүркөйга хук өйдөбөт түгөннерине мээ баалдыр оно дейин наставник быгытынан кылыбара
Енді ағанда не көйді білләғы хүджандар қолуыр, әнейін үйретер балықтарына наға жүйеқ, көнішіні бұқанда да бар хата бақым, әнейін үйретер тәкі ерге ғылаққында. Онтын ұны құқ болдағына қолуыр, кәләңген бұ наставник бұғытынан әнейін қырдық қанысқаған ұлардан, елі туысы ғақынарғын өйдетін күрдірін, берелдірін наға жүй. Онатын чарасайгы бар ден холобра мен билеген инге турук бар өйдүбүн билебин хотя наукага сыгандак кеде болдурбун мен хем бир хака кеде боламмын түн булыргы олоктан келбит үрэктер баллач эми үрэк бытынан үйеттен үйага көлөнөттөн көлөнө бирилден келбитин туханыкка бар булдагына туханыкка ден холобра бемалык бар то мен туганым хогай ден аны мен баланы эбебер хабер итилден турабын ха эбе ме хам булдагына Итилдеби жана өрөбөлүсү болон эниттен дүң булыргы тугу ситими туту хаджер жондор. Бу айылканы катта кайда алтыктактырын, булту алты баралары кайда туттуктактырын, жактар кайда туттан каптан жактагы, кайда дүң булыргы алыктар баалларын. Олок просто мен наглядная книга деп кылды. Барты кепсен көрдөрөн, аны просто кепсебе де бартмын орур. Тос түннүк оңорун көрдөрөр. Кине тос атлылар Крат үстөкөлөрүн орур, аны биле катан, бүгүнү катан бир крат деп беттен бүгүн катар этибит. Эбебит олордон эле катар дерете. Аны ол катанын аны бете тигер, аны көрдөрөр. Бу оңорун бу бийим аргамандык түнүгүнөн алар бу путтен көрдөрөр калабыр. Аны каттырмадан хайбаларга оңорор халык кине калок просто деремнеттен келендер аммага хакастандар болна оңорор эте же аны эбемин кеткен аны умдан бер ки жас ки хибетне же аны мен мен тох болатчы болам биле билетчи үт орген такарын оргубатын аны оргуйо та бит тегенен турухта от кылыбыра аны үтүн оргубакка чө өрүмө өс күрдүн гор хоютар хайыр жолу просто бевейден астыра халык каттырыме Хай багалык остон оске берилдер. Алык калыбыра. Бием эми ондук жоңорубун. Онда ким да кадна да хурукка тиспетага. Мен ого жаман ол көрбүт дүгеннер менен. Эми игер ол просто кыжаптыл калына калын калар эбит. Хатта мен кадна да хурук акпаппын эле ону костан да харамын оңорубун. Онан кии бугалыбыра оголор күн тута жаңын көрдүрө жерин олук. Кандык да кинеге хурулдур дагыр үчүгө Біле көлөнеттен көлөнөгө берилдер нима ден үйдүбүн кыл бир личный опыт тем болор балдарды бүйкө көрүн кеге үйдүбүн аны ул көрдөрөргөр кепсиген бу тогой маймандыкы маппыны тогой именно мандыкына буны бу көр махалысты бу мандык бу мантан хылтан мандыкына буны деп күрткче этендик моменттер балдар аны Әбәлі қағабын білейін тұқындан көп, дәді бұл үйреға, үрдік үйреғі тұтаған, орты да үйреғі, сқолы да үйреғі, опсай да үйреғі оқ болдыр. Кенлер есі еттен мәнді күрдік культуралақ жүндірі бітті әнді бүн. Жоны оның күйеған қайын, сыймайды ұлырын олғай дәу әппін, лауыра. Барынан ұлын алдыр. Бұл бір момент бар. Оты қомайор күйенген қомайорлар, конечно, но ардалар. Арданлар, онна Таваққар ғыға ден түспәттен, те қараңа жағыға түспәттен нұтығы олық тұтығалар әді. Оның кейі балаққына олық әр кейіне қобынна қайылар әді. Тұтшыларға біл әвеске әвеске жақтар ер ағыры табақтыра наға көстіге қоға деп ұлға деп ұтты. Әнеганан әр кейі іспәт болады әді. Әй бейі кейі бет үшуге. Олада жағыға бәрілден хөп әбеттен үйділері біп бұғылақ. Бұ кейі қырды қанатынан бұ кейіне жалқы таңын төхі бағыр тағарыңын. Қандық бар ұровенге тағарыққа хөп әбеттен. Чәпчекі кейіден қолы бұра. Әбәлі аға әбәр ұлған мақтанабын, суықтығын кенлері қолы бұра. Оны бұ әдер әджамын сығыным қағы сәбеп болыр бұллағына білейін бұл тұқыдамын. О, жі білейін балар әті олар мандық сығыным әбеті болу деген қолы бұра ханы бұн. Но ұжы білеме аға қалыр әбет. Тұнық білейін просто бәмейе бір. Он кайбын тұтты бұт қолы бұра. Сәйіна ұттық күйдан қалыр бұт ұғыяныңыр, күнбігін әдері ғырдар кейбі өті келе тұрар, өнілі рейтер жонға әм бағана. Ұлған мақталына бүндері әқтілеқін бары бұл дұры бұл тұтан. Түхілі ақылыры қаттары кене ағары кімді білбәт болады жа бұтты. Аны чарас әт әйгені білер кейі өші атындық көрір болады. Бейі күрді бұрстой жон күрді көрбөт. Әнеғанан бейі кеті қаналы қанжыр бұдың бардың әжінді көрірі болу кене. Аны қандары кене негер ғанжақтыра күрді қырыстатыр тұқтатшы бұн. Аны Дораға, Маринаға, Татьянаға,
Улухан мақтал бін тірердевейін. Олух кенелер бар болынны бұл бейі растыныр. Хырдыр, хиддақ бейт, ита аллақ бейт. Итағар бар болда кейі олух мұндық тұқ болыр ебді. Ту әрелләққан өлейін барды тәңгі мені айығыттыры, мен көрі әджілдір. Мен бірақ ұқтыра оқ жәнір әрелләққан. Если даже ол қараңа түнген өскүр деп алдағаны, бұл мен туғы қара олар ерім туғы көрден. Өйді бүлі әққан жағын қолы бұра. Мен манда алдан туғыр өйді өқтәқпін, ол ұқпыр сығыным туғыр олар ұттақпына, манны түгенлер меға өске әбеттірді. Мәнім тұқты мәні әкелбеттен қолы бұра. Оны бары барының ұлыны денге де әме олыған өлі барыр. Оны де барытын бейінен өретен, қас басқығынені қолы бұра доғыр олық көтіп бәт. Қанда дар ақырыттың ғырыттар кене олық аяннан келен басқығынетін өлетін ұйтыр. Потому что кене білер бұл жонлар келен кетеген туралыр. Әлбақ кейін адыяр, әлбақ кейі келер. Оны манна ажар жонлар көт қолы бұра бір көтір әбіт жон күрді көрін. Олы бұра энергиялар олығадын әбіт. Кейілер ер. Атын бір энергия жан бұлақ біле ғырдық. Олының чүстіңдіңін әке ағысты көпсетер кемінде. Ей, не дияқтары деген мәнік хере оңысты баққын. Мәнік барынан ғыджаған олы бұра. Бүгін ханам мәнік, оны ән тұқ тегінден қылы бұра. Хөбегені ұлыққын хөп. Бекірді өтір қылы бұра. Хөбелеттерінді ұлыққын хөп. Көпсеті үнтірегіне болар. Кім тұқ тұл күддағы үйді ғыджарын олы бұра. Түн бағары мәті хайда туралырғар. Әлбәқ құрсан келін, әлбәқ жон ғыджан сұрдылырғар. Саға кейді із жіңін білінен, сұрдырға үлеленен, із құтыттан кестелен ұрытын үлбейін тағарын, айарын тұтарын тұғығар үлелі қамсы оларыр. Клавдия Линична Максимова сайына ұхуянын үлейттері, ұйтар жанғардағы жырқтарғар, жұлурдағы үлелергер, істенлік мақтанан, әлбәқ кейі келен ғуяр бұл ғұрипа тұтылын білсеген, олықтарғар туғанлықтарын бағара, бері бітін түміктүй бүт.